Alright, yebiyamano sana, karibu tena sana mwanchu muligereria asebire bigatunya rugusanga nako tebingali tukulia rero nigo tugwata masesenia asenyombeje iga nyasaye ningakolira mange na nigo tugwata bagenia bange sana maigase studio babone tugusanga mu 9 na real Kristo atwarganira sengencho ya rero asebire biga karibu sana Bishop. Omonetiga gosesenie bono rende asengencho ye faida yo murigeria naboko teteberia taliago tetebie kanisa yawe se kwarwa nande nararia ya Kristo aberega kwarigania se emambe ya bono tunyare gusanga nabana bae karibu sana mbia mono umuraria oyakorwa mo Bishop Stephen Osiyomanyara kurwe kanisa ya Faith Victory Center yo muchoro ande ni no moko kwarigania aiga ase Ndisi TV aselingana lya Nyasaye mambi ya lero nabo igo munakuwa rujia kichao Nyasaye akabaka gusenia ani Nyasaye nyareka bakoma naye akedo ujiko cha kurubono bakoma elio na kwali ase lingana lya Nyasaye aseli tara Yesu Kristo igo gotakora chingaki yona ngogania tunyareka batoko so aselingana straight tuyungi Nyasaye ate asemambi ya lero asamagi maito na akani onanko boria tunyaka batogosaba Nyasaye anyaka bagotora aso muikoyo machenu aigo tigango tunyaka batogosaba ase akobakire na koiro bonene akwimugeri igore kiara Nyasaye kwa ngancheire ngangicha igandise TV kwa nelingana lya Nyasaye no tatone bombera na kuburiri odokonya nchama no montegereri ngo kwana linganeri eto mo chenu ile libagari nene yese tunyaka bako tusenia konsinseli dare Yesu ro mutoli ito amina yani mam kiagata na ingitora ni laki abantu bebisaku igo bakoliye byonsi kolende so ino olero omagirenga mugati kwebintu byonsi kolende litanganiri yo obutwa Nyasaye ngoboronge bwaye ebintu byonsi ina momenterwe Kenya sai tata asenelingana lyaye litonya kwa toko soma imambi ya lero asomo kubyoyo imambi ya lero ndete kwana naye bure saa anya leko bakagokonya ande saa anyelingana lyaye na kwana naye goro yoboroti wa Nyasaye oboroti wa Nyasaye osezo da God's kingdom oboroti wa Nyasaye ukwana mangana ngatimonya gwe chanda orabeke ose gwe chanda ogimo abato ngatimonya gwe chanda omaya kurwate baiga ngatibalyo gwe chanda itanga ni muri yoburwoti bwa Nyasaye itanga ni murigie oburwoti bwa Nyasaye akara mwari yoburwoti bwa Nyasaye moligie n'oburunge bwaye erinde byose mwicyanderete ibi byose biromoyo ibi byose byarentire stress ibi byose byarentire depression byose byarentire amakomwa na ndipo kabiye iboira amarwira somedere yeto ngeka twanya ryo buruti bwa Nyasaye ngoburuti bwa Nyasaye ebo koberiyo asibiri byo gwecyanda asoborimo encherende ebo kwananga amarika ya ukwana igoro yogwe cyane robo gimobo na kwa bateba biritokane tia sobo gimobo nabo igono buruti wa Nyasaye enjerende ekiye kwa batatebyanga biri bitwe cyanderete asobo gimobo biriya bito cyanderete nande muna mwanya bantu wekato twaro okogania na wekato beke yanga wekatoragere wekatorare biya wekato twara stokorara wekabana wito ya diskuru wekakire geta keira sobo gimobo tonya kwa tuketwara akegora Yesu akaragiye aboro kubaye ka baikaranzire akanyara koko batenga bono
ebimochanderete mutataiti koma Nyasaye mutataiti koma nyoma nyende ebimokorigia litangani karairana murigyo omanyene oyoro oborwoti omanyene oborwoti murari oborwoti boronge karamwari oborwoti obo wane ebintu byo gwechanda igoro yobo gimobo ebitutangane tibosyo ingani go bigotoka asoborwoti yaya tudabakwe ekyagera inga ogwechanda goito ande unereka waida nimbate ngabuna rero mbaro bagutumuka rero mbaro batumugete igoro lakini asenge chobo gimobo asenge chobo echanda robo gimobo muntu tabwatiribaga akogenda asoborwoti tabwatiribaga akwana korandike sasimero azasimenya Nyasaye ekyagera zachinde abiko nyari karamuna ngokwanaiga kwara irechara abiko nyari karamuna ngokwanaiga emechande menge wetana nete ebinde binge biweta bakosinyiro ko kwebori bona mambya ne kanisa ngoche wose ne konda ngoche egere ntondera abana egere uchumi bure yabaire nyore keneke lakini igubuna dinganya sari ko gotegie mambya rero ngalitangani ebyo orengereti Nyasaye ni gabi manyete ana mayete ngano gwete koragira ande na mayete ngano gwete kobeke yanga ana manyete ngano gwete konyor nona sokora aseigo karari giri tangani oborwoti nzachire no boringa bono oborwoti obo ngakinjira keye koboriya ntagete toane naye bakege tab kiaruka ruke gesier kiaye jai komina gatano na kabere orwaro ruaye nindo some emerongo ebere neyemo nerongo kwanere amangana ayakubwatia merongo ebere neyemo egoteba iga yes igagoteba nga ose tiba kobora rora na igabole ose na aria rora oborwoti bwa Nyasaye ni gobole ime asemore oborwoti obo amarikate ya Nyasaye tokola arigia amarikate banga ni gobole ime astore takibono oborwoti obo ko bai mastore echerende oborwoti obo egrabo ko bai mastore emine tiga inga amanyeno oborwoti okomanyora kwanyori oborwoti obanyene no oborwoti bwa Nyasaye ni gobole ime ase Kristo Yesu echerende okomanyora Kristo Yesu igo kwanyori oborwoti ekere ka kwanyori amanyeno oborwoti ni go kwanyoro oborwoti obanyene na yega kwa mwariganiri Yesu Kristo ase kora yao ekero kwa mwanche Yesu Kristo amenye ase kora yao emile tinga kwanyo oborwoti ekero kwanyo oborwoti obo bono onsi aliago tokaso omanye no oborwoti onsi aliye oborwoti kwa Nyasaye bwate ama yonsi ogwechanda kutwechanda tobeke yanga obunya samanyete nigo bogotoka asomanyene oborwoti no manyene oborwoti ni gari Kristo Yesu na ingeke kwa mwarigani ni masekoro yao emambi ya rero onye tura mwarigani mwanchere aso asekoro yao ekera aso yasekoro yao oyo Yesu nerebono obwat oborwoti ebibide byose to wichanderete nigo bikonyara koba bikonyara komento yani bikobementi nigo tura to komenterwa ekiagera omanyene oborwoti twamanyose oyo korubionsi oyo totongete oyo biyonsi byakoregate gwetera asare burege tabukya Yohana kegotebanga biyonsi bigakoreka asare ekyaro y'umuchakano no arenge na biyonsi bigakoreka gwetera asare na ikonye bikoregate gwetera asare eminetinga oyo bikoregate asare na nero bibwate biyonsi bonekara bibwate biyonsi omontegere lyone ekero kwa monyorire kwanyorire biyonsi bira asoborwoti na ige bira biyonsi asoborwoti ekero kwa biyariganiri gentonke yokera gotabori osikera kure byoborwoti
aranyige ndiro mundu akubura iga nabona agende jogokora ikeneke nigo jigokora onyore ng'a nande tinyakte kunyarekana tigango tebigo montegererie bro tegerete nandi bro ndigeretiga korwa igandi stv nandi bro ngerte ukwana naye iga tigango tebiga gentonkerie kiya buna kubwatana no mwenye no boruoti aranyinge abantu tutete bintu byoboruoti abantu tutete turagere biya abantu tutete tumenye biya abantu tutete bekichanga biya abantu tutete twaro murembe astore lakini ndokiyo gukumia ndotagetio yoko to murembe ndokiyo gukumia ndotagetio mwenye no murembe na beko ba komu omontagereri bunundi geretiga nana bwe chandete amenye biya lakini ndotaketi oyo gwate binterie oyo ro omenye no boruoti omenye na maya ngatomotageti akiyako biya uno tegereteiga ocha kereri tangani na yesa tebeti aborki ubai ekera barangereti mate kitabi kia Matayo igesir kia gatano alimo njaki ali so ja igesir kia gatano alimo igesir kia gatano kabere Yesu ni makarange ya aborki ubai eye kurunga sermon on the mount yani amarandi yegetunu akaba Yesu arangeti aborki ubai akababeka asamor kereri yeri tangan nyuma kala jago kora kene yons ekiara na mayende gabanta baja kontunyana ekiara na gabanta ba una ba chire ade bireja na bega ko bainyoria ngoma nyetege tukiko nyoko kora echiri ko nyoko kora onyo ko korosia kachanga onyo ko korosia kabuse onyo ko koiba onyo ko koliana nia pona ekero ko njukire watenge kubwati Yesu namba tenga mbakotu aroko gania Yesu namba yetenga wiko muntu yaragire ekagera Yesu akabatebe imna mwacha akire wontunya naiga ogwe chanda okomwacha okomokorabo na basabeire na ababori timwe chande rayo ekera nyasao yo barangeri ekera nyasao yo kwachira asale nama etenga no gwete kuragira nama etenga no gwete kubeke yanga nama etenga bale bambo gwete kwa school nama etenga no gwete gutware kene kasubo gimobo ekera no ora sobo gimobo turagenda iguru kera nuhore senseye etagito kuragera etagito kubeke yanga etagito asokora ekagara Yesu akabate timonye we chandira ayo kera simwachire asoborwoti obo mwachire mubwatane na borobo ego bwate byonsi akwoteba yasaye nero bwate byonsi na igo murwoti omonye no murwoti wa yasaye ni gara Kristo Yesu ayekero kwa manyolirere encherende asongi magwao ero Yesu Kristo wanyoliro boruoti ayekero kwa nyoliro boruoti bone minetiga kia koligero kuchimaiga kia koligero ndanduka kirero itangana nayo nyoko kwa moyo ayo nyoko kwa moyo ikara so nyoko kesa ndate matebiga anyoko kwa ndike sasimu kwa kwa jaka boniga jaka yo je kanisa ekiagera yonsi ayuako yo chando monko bwao marika bateba iga kage ngora ichande asuwe chando opo moto kiora ichande bakamento obotambe bwoko boko kwaye otherwise let me tell you akero ndo kwe chande yo ndo gokora iko kantu kuyaga chira marwege ekera go kwe chande abune kanste kero ekiaho osemno kumetiskabo osabandi go kumetika kyo ko yanda gochia na boga to kwe chande igo lakini hapo teke ndo kuyaga achira ando mwiso ndo tukokora logo tuwali ndo ko stress distress tension obongo bwa ngwate kebosa okukwikaransete inkyo kwera kwikaransete na ndali ayi kwetongete andali ayi kwerete da sense andali aye no gwanya kutonga moto ayo mwenyene ukwanya warte kulenze nechera bwajitenze yasana baje tojego akara bwajitego oyo korendete nabwato omoroberia asogi magwao unabukwana kurwase kitabu kya Yeremia emerongevere na kianda orwarwairwe komunamo yagotenga nero bwato omoroberia omuya asogi magwao manyabatu asoko baamaya asogi mobo asoko bakonya asogi mobo
asoko baronge asobori mo igoyo yo tongete nero obwato moroberio asobori mabwa omontegereri na bwantegereri biyiga na ndibura bwanchire Nyasaye anyale ko bakako gokonya andi brange to kokwana iga atia gwechana imuka no ekwaye kujikanisa muno na to bategere TV na ndibia roro ni kanisa yure siko mwabu ya semo gendo nyali Nyasaye adia soko yo murembe na ande Yesu nere umuruti mwanche emarambi yabono abo motorio yori komene yori umuruti aseigo na kuburi na bera bitura mwanja Yesu ana bosi yere cyo chaka ndate kusaba manaye ikaro ndate kusaba manaye ndate buyegene nga Yesu oyo ucyari ko bakonya muchando yo omwe asego bunorigo ndate kusaba manaye andete to igore koro yawo okuwa na Nyasaye kurase koro yawo ine bunangu kora obenya sabate tebo mane Nyasaye na chirasore nje no munyabibe lituko lya rero na atigire gwechana na basembeiri ekiagera na iwantoleti ana iwantogete na koire nkoro yane uchakira bono obo mane none ando mutorione imeyegeta ya Yesu na sabire teba amina kuna kwa chile kina igo oni gai mukera igoro to utachingaki oni kanise hiyo mina wesemo yere mata bero rurere endo sese so ai mesaka na bakora ngyo mane ni chingoro chindau andora ngiri Nyasaye oro mene saka ta kokonya sese ni wa mono asobo gimobo otambe ditanga ni menyaso goroti ikira sobo goroti yose no bigotoka byamo nayo liko nyo menye to okukwa moyo tikakukwa moyo sukabozio ikira Nyasaye tane kuchinji tiakuchinji otamurose Nyasaye kya Nyasaye moyale na rolengo oro urage rekobo momenyere asoburi magwa wensi meyeri dara Yesu. Amen. Biamono sana Bishop Aseli ngarari kijana yo semia yo kwa bantu moyo na kubabika chinguru inga ama tukudomyeta subu ikobwense yigana mengi iratumwanjire ne Kristo asinge njo yama yali agenda tokotokorera obutukuno mugaso asuba robo igato rusire baye doje tari Nyasaye kutanga ntoi abo ntoyo ase tuwa etire ase tuwa rulo nyetariere o tangatima itirinki ukwane ruboro batirinde kwetera so mwanjani wae tuko hapa tunashukuru mwanjo muligirira ngene tenga na sengenjo ya Nyasaye obwate chinguru bwatobo moye mambie yabono nabange baraba rwire chinyomba nabange baraba rwire chinyagitari bande babekera manyinga bande babekera mache abande basibire namagena bande babekera ruchichuma abande mwacheri bako irwo kurinda inuri nobo moye mambie yabono na chekina mukorero munene asebiro biria ori moyo mye muno sana mwanjo muligirira sengenjo ogenda tokutubwate simitando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital iko jumbe yake nyingo tebi ayeni ngonka yoberete asebire bigatwa korire program ya Marandia borongo swatore ase program yokonyora amatera ya Masesenia boigo abageni abateri ndani ya nyumba watakuja baadaye tunyara gusanga asingecho yeli ngani korire pastor ndara kore ndangwa deke ya moiga ongwa nali omurana aria muroyo omongera manje tabasa kongita tiga ngirori bageriga nyumba ko bateringa byabona so bantegera ditanga tigalingira maigane na omuranya ntebiri kwani antigana kwani omukonyo wano kuspora nyanduko abana bane hospital yokorabaga hospital tinelyo tiemo nabo kwani chavet kwani neema na bonsi na babo bwali mbakwani ne kanisa yonsi ya Faith Victory Center na bonsi bali mwantegere na bakwani menya somo nene. Amen. Bienvenidos sana abantu bonsi abahiri bonsi ba bishop na abasani abashirika tunasema asanteni sana. Endelea kutubwatia YouTube Ndizi TV News, go ase website www.ndizitv.net. Asebile biga mpande mwingine wa studio tupate kipaji.